Армысыздар, құрметті көрермендер. Студияда Айша Усенбекова. Назарларыңызға апталық ауа райы болжамын ұсынамыз. Осы демалыс күндері облыс тұрғындарын жайлы жазғы ауа райы күтіп тұр. Күндіз ауа температурасы +28 градусты, түнде +13-15 градусты көрсетеді. Күн ашық, жауын шашынсыз. Солтүстік шығыс бағыттан 12-15 метр секундына жел еспек. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 719 миллиметрді көрсетеді. Синоптиктердің айтуынша, алдағы уақытта қатты жел мен өрт қаупі күтілуде. Жылы ауа райы келесі аптаның жұмыс күндерінің соңына дейін сақталмақ. Термометр бағандары күндіз +26-+29 градус, түнде +12-16 градусқа дейін жетеді. Жел шығыстан солтүстік шығыс бағытқа 10-14 метр секундына еседі. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 716 миллиметрді көрсетпек. 5-ші арна телекомпаниясы сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Сау болыңыз. Өзіңізге және жақындарыңызға қамқорлық жасаңыз. Бізбен бірге болыңыздар.